köşeye hitaben sahip olduğum birkaç hikaye. 2012 adım çıktı 9'a, inmez 8'e, bak bir kerize. Konumuz şehir efsanesi, anlatayım size efsanemi. Yapı markete gidip alışveriş yap, elinden geldiği kadar ucuzları kap. Böylece başladı klip. Bozuk Mac klavyesini bulmak mı zor iş? 20 lira amplik, 30 lira bazo. 50 lira mı? Hayır, 20 lira az o. Klavye sanki taso, kır dedi joker, başka işe yaramaz o. Pahalı başladı, pahalı gidelim. Hamurun şoförüne gazı verelim. Yukarıdan çek palmiyeleri, çek Marmaris'i Los Angeles edelim ve polis çevirir. İn dedi arabadan, 70 lira ceza kitledi bu arada. İçine binmek için dedi bu araba. El salla, kayıttayız kameraya. Eskortta tamam, artık itibarım var. Zengin mi? Hayır, itirazım var. Olsa hayır demem biraz paraya. Çünkü bence biraz tatile ihtiyacım var. Marmaris'te Underground Funky Base'de sahne almak için bulundum. Hip hop dolu bir yazdı. Belki inanmazsınız ama çocukluğumdan bu yana ilk tatilimdi. Ki ben tatil yerine bir klip çekmeyi tercih ettim. Bu arada Pitbull'u hiç şapka ve şortla görmedim. Görenler için mail adresim Hikaye 2 2009 robot yapım. Tek derdim hayalimiz yok olmasın. Türkiye'nin ilk rapçi patronu oldu. Hayır ödemeler patronum oldu. İyi yüzemem, boğuluyorum. Mal sahibi arıyor, ne oluyoruz? Haliyle buradan da defoluyoruz. Annemin evine eşyayı depoluyoruz. Son hafta kabus, bana sor. Muhasebeci arıyor, peşinizde karakol. Her gün bir paradoks, baksana para yok. Sahte dostlara haliyle hava hoş. Eğer 20'li yaşlarınızdaysanız limited şirketi açmak için bir daha düşünün derim. Ya da yalnızlığa alışın. Dostlarım sadece kiramı ödediğim kadar yanımdalardı. Bir gün battım ve sonraki gün yalnız. Sene 2000, henüz ilk yılı lisenin. Babama dedim alışverişe gidelim. Kaçamak bir cevap, babam durdu bir an. Daldı uzaklara, vurdu bir ah. Tek derdim bedende, şık olsun Kerem'de. Gülmez genelde yüzümde nedense. İki teyzem girdi iki koluma. Düştük eski çarşının yoluna. Hani İncirli'deki eski mağaza. Boynar olup kapandı bu arada. Vitrinler giriyordu kanıma. Siyah beyaz karar verip alacağız. Bir ayağımı birini, diğerine ise diğerini giyip aynanın karşısında belki 40 dakika kaldım. Sonuç mu? Teyzem iki ayakkabıyı da aldı. Sanırım bu yaptığım ilk 3 kağıttı. Ve hayatımda giydiğim ilk orijinal ayakkabılarım. Bunun da yerini tam 10 yıl sonra anladım. İlk kez TV'deyim, 4 Aralık 2006. Yarışmada tepki finale kaldı. Onlarca tebrik geliyordu. Susmuyor evin telefonu. Aklımda yalnız babam. İzliyor mu belki, meşgul adam. İzliyordur gerçi, hiç duramaz. Bekleme, bir ara sor istiyorsan. Kalktım, telefon çaldı ve ona açtım. Bir kadın sesi babamı sorup beni kastı. Onca telefondan sonra bu lanet telefonun ne gereği vardı? Arayan Taksim ilk yardım. Baban hasta dedi kadın, peki nesi vardı? Bir taksiye atlayıp hemen yola çıktık. O arada annemin telefonu çaldı. İstemesem de telefonu ben açtım. Arayan Konya'daki hemşire ablamdı. Bana geri dönün dedi. Ve biz haliyle hastaneye varmıştık. Acı haberi telefonda Öz ablamdan alıp aileme durumu çaktırmama sanatı. Hayatımdaki en zor sahne ve en büyük fanımı kaybettim. Seni seviyorum baba. İşte hikayem. Hiçbir zaman düşündüğünüz gibi olmadım. Milyonluk bir kolyem yok. Hiç kendimize ait bir evimiz olmadı. Ya da süper lüks bir arabam. Babamı kaybettiğimden beri borçlarıyla sevişiyorum. Yani gördüğünüz hiçbir şey bana ait değil. Ama hemen sevinmeyin. Çünkü bir gün olacak. Tap.